Sinn ech, muss ech ganz no bei de Mikro goen, oder? Nee, wéi ëmmer, ganz normal. Jo, jo. Sou, ech begréissen Iech ganz häerzlech haut den Owend um Karfreideg hei um Dockkanal, wou mer de Kräizwee vu Roum aus dem Kolosseum iwwerdroen. Et ass zwee Joer hier, dass mer fir d'lescht dat konnte maachen. Wéinst der Pandemie huet de Kräizwee nämlech zwar stattfonnt zu Roum mam Poopst, ënner dem Poopst senger Leedung, mee wéinst der Pandemie war et net am Kolosseum, mee op enger Péitersplaz mat ganz wéinege Leit. Vläicht kënnt der iech nach erënneren, d'lescht Joer, wou mer en awer iwwerdroen haten, de Kräizwee, do war e Wee gezeechent iwwert de Péiters, iwwert d'Péitersplaz, wou dann déi verschidde Statioune gebiet goufen. De Poopst ass op senger Plaz bliwwen, während dat Joer virdrun keng Iwwerdroung stattfonnt huet, wou de Poopst quasi eleng dann mat ganz wéinege Leit an eben och net mat eis iwwer den Dock verbonne konnt de Kräizwee bieden. Dëst Joer steet de Kräizwee ganz ënnert dem Zeeche vun de Famillen. D'Statioune si vu Famille geschriwwen. Firwat Familljen? Majo, mir sinn um Schluss vun engem Joer, wat de Poopst ausgeruff huet, e Familljejoer, am Kontext vun dem fënnefjärege Jubiläum vu senger sengem apostolesche Schreiwen Amoris Laetitiae. Amoris Laetitia, dat ass den Titel, dee seet eben d'Freed vun der Léift, e Schreiwes, wat ganz der Léift an och ganz besonnesch der Léift an der Famill gewidmet ass. D'lescht Joer, 2021, ass dat Familljejoer ausgeruff ginn, well dat Schreiwes 2016 erauskomm ass an elo 2021 bis 2022 e Jubiläumsjoer ausgeruff gouf. Dat Joer wäert schléissen am Juni mat engem Weltfamilljentreffen, wat dann den Ofschloss vun dësem Themenjoer wäert bidden. Dass de Poopst e grousse Wäert op Familljen leet, erkennt een och doranner, dass en och schonn Synoden doriwwer ageruff hat, well d'Familljen schliisslech jo och de Bausteen si vun der Gesellschaft an och vun der Kierch. D'lescht Joer, do waren aner Gruppen, déi de Kräizwee gestallt a geschriwwen hunn. D'lescht Joer, do waren et d'Scouten an d'Kommiounskanner, déi Texter zu deene 14 traditionelle Statioune verfaasst haten. An dat Joer virdrun, do waren et Prisonéier, Häftlingen. An deem Kontext kann ech och erwänen, datt gëschter op Gréngen Donneschdeg de Poopst François d'Mass vum letzten Abendmahl erëm an engem Prisong gefeiert huet. Hie war zu Civitavecchia an engem Prisong, dat läit jo um Mier, eng 70 Kilometer vu Roum ewech. An do hu mer och e Bild, wat mer kënnen aspillen, wou ee gesäit, wéi de Poopst am Kontext vun där Mass, sou wéi et och am Evangelium vum Johannes heescht, dass de Jesus senge Jünger d'Féiss gewäsch huet, huet de Poopst dat och gemaach mat 12 Detenuen vu verschiddenen Nationalitéiten, vu verschiddene Reliounen, Jonker, Aler a. Fraen a Männer. E ganz beandrockende Gest, deen d'Leit sur place, d'Personal och vum Prisong an och déi, déi, mengen ech, déi Biller gesinn hunn, wéi elo dat Bild, wat mer grad am ageblent haten, beréiert hunn. De Poopst ass wierklech een, deen un d'Péripherië geet an deen och, wéi de Jesus et am Evangelium sot, bei déi, déi am Prisong sinn, geet, bei déi, déi krank sinn, bei déi, déi um Rand sinn. Ich war im Gefängnis und ihr habt mich besucht, sot de Jesus. Do weist sech wierklech, dass mir Jünger vum Jesus sinn, wa mer och déi Wierder, déi vläicht op den éischten Ament net esou angenehm sinn, eescht huelen an an eisem Liewen och ëmsetzen. Et ass wierklech e ganz anert Bild wéi d'lescht Joer op der Péitersplaz, wou ganz wéineg Leit derbäi waren. Et gesäit een och d'Leit elo erëm ouni Masken laachen, sech freeën op déi Begéignung mam Poopst an dann och op dee Kräizwee, deen jo ganz speziell och erëm wäert sinn, mat enger ganz Rei Acteuren aus villen Natiounen. An och ganz besonnesch dëst Joer Flüchtlingen. Dat ass eng Statioun, herno déi véierzéngt, déi vun enger Famill vu Flüchtlinge gestallt gëtt. An et ass och bezeechnend, datt et elo net nëmmen ëm Flüchtlingen aus der Ukrain geet, mee dat ass eng Famill vu Flüchtlingen aus der République démocratique du Congo, déi dann och d'Kräiz wäerten droen. De Poopst ass och schonn en place, déi éischt Gesäng fänken un. Och déi 13. Statioun, déi ass ganz mat grousser Suergfalt preparéiert ginn an do wäert eng russesch Studentin derbei sinn, déi do déi matgestallt, déi en Témoignage gëtt, wéi verbonnen dat russescht an dat ukrainescht Vollek matenee sinn, well si als Studentin vun Infirmierswëssenschaften och eng Frëndschaft huet mat enger ukrainescher Infirmière an allebéid setze se sech am Moment an, fir eng Spillschoul opzemaachen, fir Kanner vu Familljen, déi aus der Ukraine misste flüchten, ze betreien an ze versuergen. De 25. Mäerz hat de Poopst François jo, a mir och zu Lëtzebuerg an an allen aneren Diözesen op der Welt mat eisem Äerzbëschof a Kardinol, souwuel dat ukrainescht wéi dat russescht Vollek der Muttergottes gewidmet, hirem onbefleckten Häerz. An esou en Zeechen oder e Gebiet weltwäit organiséiert fir de Fridden, besonnesch ëm d'Ukrain, ouni mat vum Fanger op deen een oder deen aneren ze weisen, mee fir ze soen, datt déi zwee Vëlker, déi jo déif geschichtlech an och reliéis matenee verbonne sinn, verwuerzelt sinn, Et gi vill Ukrainer, déi a Russland wunnen, vill Russen, déi an der Ukrain wunnen. Et sinn der vill, déi eng mat deenen anere bestuet, dass en déi eigentlech am Fridden zesumme solle liewen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Poopst huet elo grad de Kräizwee ugefaangen mam Zeeche vum Kräiz. Ass elo en Eröffnungsgebiet, wat e bësse méi laang ass an duerno bei deene verschiddene Statiounen sinn ëmmer nëmme ganz kuerz Bibeltexter, kuerz Gebieder, fir och deenen Texter Raum ze loossen, déi déi Famillje geschriwwen hunn. Ech héiere bal näischt. Rendili aperte ai bisogni degli altri. Signore Gesù, tu che sei il crocefisso risorto, Här Jesus, fa che non ci lasciamo rubare la du, deen s du speranza gekräizegt di an una nuova operstanen bass, umanità, dei cieli nuovi e della terra hëllef eis, nuova, dass d'Hoffnung op eng nei dove Mënschheet, op en asciugherai neien ogni Himmel an eng lacrima nei dai Äerd nostri eis occhi net geholl ka ginn, e non vi sarà en più lamento Himmel an eng né Äerd, wou all affanno, Tréine gedréchent ginn, perché le wou cose nëmme vecchie sono geklot gëtt a passate gekrasch gëtt, e saremo una wou grande dat Aalt famiglia eriwwer ass a nella wou mir tua eng grouss casa Famillje sinn, di amore déi an dengem e Haus di vun der pace. Léift a vum Fridde wäert liewen. Prima Amen. stazione, Gesù in agonia nell'orto degli ulivi. Éischt Statioun, De Jesus ass am Todeskampf am Ölgaart. Mir bieden dech un, Giunsero Här ad un Jesus podere chiamato Christus, Getsemani, a mir luewen ed dech, egli disse ai well suoi duerch däin discepoli, hellegt Kräiz hues du d'Welt Sedetevi erlieft. qui mentre io prego. Aus dem Markusevangelium. Prese con sé Pietro, Sie Giacomo kamen e zu einem Giovanni Grundstück, e das cominciò a Gethsemane sentire heißt, paura e und er angoscia. sagte zu seinen Jüngern, Disse loro, Setzt euch hier, während La ich mia anima bete. è triste fino alla Und er morte. nahm Petrus, Jakobus und Restate qui Johannes mit e sich. vegliate. Da ergriff ihn Furcht Poi, und Angst, und er andato un po' sagte zu innanzi, ihnen, Meine cadde a Seele terra ist zu Tode e betrübt. pregava che se fosse Bleibt hier possibile und wacht. passasse da lui quell'ora. Und er ging ein Stück E weiter, diceva, warf sich auf die Erde Abba, nieder und betete, Padre, dass tutto die è Stunde, possibile a wenn te. möglich, an ihm Allontana da vorübergehe. me questo calice. Er sprach, Però Abba, non Vater, ciò che alles ist voglio dir io, möglich, ma nimm ciò diesen che vuoi Kelch tu. von mir, aber nicht was ich will, sondern Eccoci was qui, du willst. sposati da appena due anni. Text vun Il enger nostro jonker matrimonio Koppel. ancora non è stato provato eh, da Mir troppe si grad burrasche. zënter zwee Joer C'è stata la bestuet. pandemia che ha Eist complicato un po' Bestietnis ass nach tutto, net duerch all ze vill ma siamo Stierm op felici. d'Prouf gestallt ginn. La nostra sembra essere D'Pandemie huet una d'Saachen lunga zwar e luna di bësse méi miele, komplizéiert gemaach, awer mir si nonostante i litigi glécklech. quotidiani, Et ass eis, wéi wa mer nach ëmmer an de nonostante le Flitterwoche nostre wären, differenze. trotz klengen Eppure deegleche spesso Streidereien, abbiamo trotz eisen paura. Differenzen. Quando pensiamo alle coppie di amici più Trotzdeem hu grandi mer che Angscht, non ce l'hanno fatta, wa mer u quando leggiamo Koppele sui vun méi eelere giornali Frënn che denken, déi et net aumentano le gepackt hunn, separazioni, wa mer an den quando ci Zeitungen dicono iwwer che déi ëmmer méi grouss sicuramente, Zuel vun Trennungen sicuramente ci liesen, lasceremo, wann perché een eis così va seet, il mondo. dass och mir eis sécher enges È una Daags trenne questione di wäerten, well dat statistica. ganz normal an der Welt ass. Quando ci Dat ass sentiamo eng Fro vu soli Statistik. perché non ci capiamo, Wa mer eis quando eleng con fatica spieren, arriviamo alla well mer fine deen del aneren net mese, verstinn, quando ci wa ritroviamo mer nëmme mat sconosciuti Méi iwwer d'Ronne kommen, sotto uno stesso tetto, wa mer eis als Friemer ënner quando deem ci svegliamo selwechten di Daach notte spieren, e sentiamo nel cuore il wa peso mer nuets e erwächen an l'angoscia an eisem Häerz della nostra d'Gewiicht an d'Quale orfanezza. vun Perché ci eisem dimentichiamo di Waisendasein essere figli? spieren. Perché crediamo che il nostro Well mir matrimonio e la vergiessen, dass nostra mer Kanner sinn. famiglia dipenda solo da Well mer noi, gleewen, dass dalle eist nostre forze. Bestietnis an eis Famill nëmme vun eis, Ci stiamo vun eiser rendendo eegener Kraaft conto ofhänken. che il matrimonio non è solo un'avventura Mir romantica, erkennen, dass d'Bestietnis net ma nëmmen e è romantescht anche Abenteuer ass, Getsemani, mee och è e anche Gethsemane. l'angoscia prima di spezzare il tuo corpo per l'altro. Mir erkennen d'Doudesangscht, éier ee säi Kierper fir en aneren Signore higëtt. Gesù, che hai patito paura e angoscia, Här Jesus, deen du Angscht a Qualen tu erlidden che hues, hai gëff pregato eis de nell'ora Fridden. della prova, Du, deen an der Stonn vun der Préifung gebiet huet, gëff eis Fridden. Du, deen zu eis riffs, fir mat dir Wuecht ze halen an ze bieden, gëff eis de Fridden. Vater unser im Himmel. Sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, e dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che tra pacifici ulivi Här hai Jesus, accettato der du es unter pregando di friedlichen patire per noi fino alla Olivenbäumen morte betend e alla angenommen morte di hast, croce, für uns zu leiden bis zum ascolta le Tod, nostre ja suppliche bis per zum i Tod giovani am sposi. Kreuze, erhöre Aiutali unsere ad Bitten für affrontare die le jungen difficoltà Ehepaare, uniti a te hilf ihnen e dona a tutti Schwierigkeiten noi gemeinsam mit di dir zu restare con bewältigen te und nell'ora gib, della dass wir prova. alle bei dir bleiben Tu in der che vivi e Stunde der regni nei Prüfung, secoli dei der du secoli. lebst und Amen. herrschest in aller Ewigkeit. Amen. Seconda stazione. Gesù tradito da Giuda e Déi abbandonato dai zweet suoi. Statioun, De Jesus gëtt vum Judas verroden a vu senge Jünger verlooss. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Mentre Gesù ancora parlava, Aus dem ecco giungere una Lukasevangelium an folla. Matthäusevangelium. Colui che si chiamava Noch während Giuda, er uno redete, dei siehe, da dodici, kam eine Schar li Männer, precedeva und der e si Judas avvicinò a hieß, Gesù einer per der baciarlo. Zwölf, ging ihnen voran. Gesù gli disse, Er näherte sich Jesus, Giuda, um ihn zu con küssen. un bacio tu tradisci Jesus il aber figlio sagte dell'uomo? zu ihm, Judas, mit Allora einem Kuss quelli che lieferst erano du con den lui, Menschensohn vedendo ciò aus. che stava per Als accadere, seine Begleiter dissero, merkten, was bevorstand, Signore, fragten sie, dobbiamo colpire Herr, con la sollen wir spada? mit dem Schwert dreinschlagen? E uno di loro Und colpì il einer von servo del ihnen sommo schlug auf den sacerdote Diener des e gli Hohepriesters staccò ein und l'orecchio hieb ihm destro. das rechte Ohr ab. Gesù gli disse, Da sagte Jesus zu ihm, rimetti la tua Steck spada al dein suo Schwert in die posto, Scheide, perché tutti denn alle, quelli die che zum Schwert prendono la greifen, spada, werden durch das di Schwert spada umkommen. moriranno. Da verließen ihn alle Allora Jünger tutti i discepoli und lo flohen. abbandonarono e fuggirono. Siamo partiti per la missione, Eng Signore, Famill, déi an Missioun quasi ass. dieci anni fa, Mir sinn fir bal perché 10 non ci Joer an bastava Missioun la gaang, nostra felicità. Härgott, well mir eis net Volevamo mat dare la eisem nostra Gléck vita zefridde ginn affinché wollten. altri Mir sperimentassero hunn la eist stessa Liewen gioia. dofir wollen higinn, fir dass anerer déi Volevamo selwecht Freed mostrare erliewe l'amore di kënne wéi mir. Cristo anche Mir wollten a d'Léift chi vu non lo Christus och conosce. deene weisen, Non déi importa hien dove. net kennen, La vita egal di wou. comunità e D'Liewen attività an di der ogni giorno Gemeinschaft an déi ci deeglech aiutano a educare i Aktivitéiten figli hëllefen eis, con una visione eise aperta Kanner della mat engem vita offene Bléck e op del mondo. d'Welt an op d'Liewen Ma virzegoen non an è si esou facile. z'erzéien. Et Non ass net nascondiamo einfach. l'angoscia e la paura di Mir condurre verstoppen una net vita familiare d'Ängschten, déi mer precaria, hunn, lontana dal e nostro prekäert paese. Familljeliewen wäit ewech vun eisem A tutto Heemechtsland questo ze féieren. si aggiunge il terrore della guerra Dobäi così kënnt och nach den Terror drammaticamente vum Krich, attuale in deen an de questi leschte mesi. Méint esou dramatesch aktuell ass. Non è semplice vivere Et solo ass di net fede einfach, eleng aus dem e di Glawen an carità, der Nächsteléift ze perché liewen, spesso non well oft riusciamo ad geléngt et eis affidarci net, pienamente eis ganz alla der Providence, provvidenza. der Vorsehung E a unzevertrauen. volte, davanti al A dolore e alla munchmol, sofferenza di wa una madre che mer muore di parto o per di più sotto le d'Leed bombe, an d'Péng vun o di enger una Mamm, famiglia distrutta dalla déi bei guerra o der dalla Gebuert carestia stierft, e an dai dann nach soprusi, ënner Bommen, viene la tentazione di oder eng rispondere Famill, con déi la duerch spada, Krich, Honger di oder fuggire, Mëssbrauch zerstéiert di ass, abbandonarti, da kënnt di d'Versuchung lasciare op, tutto mat dem Schwert ze pensando äntweren, che non valga la pena. fortzelafen, Ma sarebbe tradire i een nostri ze fratelli verloossen, più alles ze poveri, verloossen che an sono ze la denken, tua et ass carne dach nel net mondo derwäert. e ci Mee ricordano dat che wär tu de Verrot un eisen sei äermste il Bridder a vivente. Schwësteren, déi däi Läif an der Welt sinn an Signore déi eis dorun erënneren, Gesù, dass du dee che Liewege sei bass. stato tradito con un bacio. Här Jesus, du bass mat engem Kuss verrode ginn, gëff eis de Fridden. Du, dee vun de Jünger verlooss goufs, gëff eis Fridden. Du, deen Einsamkeet an Demütegung erlieft hues, gëff eis Fridden. Pater noster, Vater qui es in unser im celis, Himmel. sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che hai accolto con amore il Här bacio Jesus, traditore di Giuda, der du mit Liebe den ascolta le verräterischen nostre Kuss des suppliche. Judas empfangen hast, Dona alle famiglie in missione erhöre unser il Flehen. coraggio di Gib testimoniare den il tuo Familien in Vangelo Mission den e Mut, dein concedi a Evangelium tutti zu noi bezeugen di rispondere und al gib uns male allen den con il Mut, dem bene, Bösen mit dem per Guten zu essere begegnen, costruttori di um pace Erbauer des e Friedens und der riconciliazione. Versöhnung zu sein, Tu che der du vivi lebst e und regni nei herrschst in secoli alle dei secoli. Ewigkeit. Amen. Amen. Déi drëtt Statioun, déi gëtt vun enger eelerer Koppel Terza ouni Kanner stazione. gestallt Gesù an och è ugeféiert. condannato dal Sinedrio. De Jesus gëtt vum Hohen Rat verurteelt. I capi dei sacerdoti Aus dem e tutto il Sinedrio Markusevangelium, Die cercavano una Hohenpriester und der testimonianza ganze contro Hohe Gesù Rat bemühten per sich um metterlo a morte, Zeugenaussagen ma gegen non la Jesus, trovavano. um ihn zum Il Tod sommo sacerdote lo verurteilen zu interrogò, können. dicendogli: Sie fanden aber Sei tu il nichts. Cristo, Da il wandte figlio del sich der benedetto? Hohepriester nochmals Gesù an ihn und rispose: fragte, Io lo sono. Bist du der Christus, der Tutti Sohn des sentenziarono Hochgelobten? che era reo di Jesus morte. sagte, Ich bin es. Und sie Siamo fällten stati einstimmig das fidanzati Urteil, pochi er mesi. ist des Todes Poi la schuldig. vita ci ha separato a lungo, facendoci conoscere Mir lo waren schonn e puer straziante Méint matenee tepore verlobt an dunn huet d'Liewen che eis fir eng batte länger Zäit a getrennt. distanza. E quando ci siamo A wéi mer eis ritrovati, erëm ci siamo zeréckfonnt hunn, sposati du hu subito, mer eis direkt con la matenee fretta di chi bestuet aveva atteso an der e temuto già Hetz, tanto. well mer schonn esou laang gewaart hunn Abbiamo an lasciato och Angscht haten, le dass näischt nostre draus case géif ginn. d'origine per Mir hunn crearne eis una nostra. Heemechtshaiser verlooss, Abbiamo fir intrapreso il eist nostro eegent cammino di Heem ze sposi, schafen. pieni di progetti Mir hunn eis e anche di Hochzäitsrees illusioni della ugetratt, gioventù. voller Pläng an Poi la Illusioune vun vita der ci ha Jugend. scoperto più fragili e al tempo stesso ci ha spogliato delle nostre Dunn aspettative, awer huet d'Liewe gewisen, facendoci wéi camminare in una zerbriechlech mir sinn, strada an huet eis tante volte in zugläich eis salita, Erwaardungen alla cui ewechgeholl sommità an eis e ci siamo schwéiere Wee trovati goe gedinn, faccia an a deem Enn faccia mir mat der con Onméiglechkeet l'impossibilità konfrontéiert di waren, diventare genitori, Elteren ze ginn. sperimentando spesso con dolore tanti Et deet oft giudizi wéi, sou vill sulla Urteeler nostra iwwer eis sterilità. Onfruchtbarkeet ze héieren. Wéi Come kënnt mai dat, non datt Dir avete keng figli? Kanner hutt? Ci è stato chiesto Dat mille gouf mer schonn volte. dausendmol Come a gefrot. insinuare che il Wéi nostro wann eist matrimonio e il nostro Bestietnis amore an eis Léift net non géifen bastassero per duergoen, essere una fir famiglia. eng Familljen ze sinn. Quanti Wéi sguardi vill poco onverstänneg, comprensivi abbiamo lässéierend digerito. Blécker hu mer schonn Ma verdaut. continuiamo a camminare ogni Mee mir ginn giorno all Dag weider, tenendoci per mano, halen eis un prendendoci d'Hänn cura insieme di an una këmmeren comunità eis di fratelli gemeinsam e ëm eng amici Gemeinschaft vu che, Bridder a Schwësteren tra a Frënn, solitudini e déi tenerezze, è divenuta nel tempo tëschent casa der e Einsamkeet an der famiglia. Zäertlechkeet fir eis en Doheem an eng Famill gi sinn. Signore Gesù, che hai subito l'ingiusta condanna. Här Jesus, deen s du zu Onrecht Tu verurteelt che hai goufs, gëff eis Fridden. sopportato insinuazioni e accuse. Du hues Ënnerstellungen an Uschëllegungen erdroen, gëff eis Fridden. Du, deen du als Onschëllege verurteelt gi bass, gëff eis de Fridden. Pater noster, qui Eise es in Papp am celis, Himmel. sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che sei stato condannato Här ingiustamente, Jesus, der ascolta la zu, nostra zu Unrecht preghiera. verurteilt wurdest, Concedi agli erhöre sposi unser senza Gebet. figli di camminare Den tenendosi per kinderlosen mano, Ehegatten gewähre, vivendo in Hand in pienezza Hand zu il gehen, sacramento dell'amore das Sakrament der coniugale ehelichen e a Liebe in tutti vollem noi Umfang di zu vivere le leben avversità und con uns mite allen, dass wir fermezza. den Tu Widrigkeiten che mit vivi e ruhiger regni nei Entschlossenheit secoli dei begegnen, secoli. der du Amen. lebst und herrschest in alle Ewigkeit. Amen. D'Schola singt weider aus dem bekannten Hymnus Christi Mutter stand in Schmerzen bei dem Kreuze schweren Herzens. Déi véiert Statioun als Kontrast gëtt vun enger Quarta Famille stazione. nombreuse Gesù ugeféiert. è rinnegato da Pietro. Jesus gëtt vum Péitrus verleegent. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, weil durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Aus dem Markus-Evangelium. Mentre Pietro era giù nel cortile, Als venne una Petrus delle unten giovani im Hof serve war, del sommo kam eine von sacerdote den Mägden des e vedendo Hohenpriesters. Pietro che Sie stava a sah, wie Petrus scaldarsi, sich wärmte, lo guardò in blickte ihn faccia an e gli und disse: sagte, Auch du Anche warst tu mit eri diesem con il Jesus Nazareno, aus con Nazareth Gesù. zusammen. Ma egli negò, Doch er dicendo: leugnete und sagte, Non so Ich e weiß non nicht und capisco che cosa verstehe nicht, dici. wovon du E redest. subito, per la seconda Gleich volta, darauf un gallo krähte der cantò. Hahn zum zweiten E Mal, Pietro si und ricordò Petrus della parola erinnerte che sich Gesù an gli das aveva Wort, detto: das Jesus zu ihm Prima che due gesagt volte hatte, il gallo canti, Ehe der tre Hahn volte zweimal mi kräht, wirst du rinnegherai. mich dreimal E scoppiò verleugnen. in pianto. Und er begann zu weinen. Quando ci siamo sposati, credevamo di non Wéi mir poter eis avere bestuet hunn, hu mer geduecht, mir kënnte Poi, keng Kanner in kréien. viaggio di nozze è Dunn arrivato awer koum e op ci ha eiser cambiato la vita. Hochzäitsrees dat éischt Aveva Kand dei an progetti dat huet più eist Liewe lenti, verännert. realizzarci Mir hate nel méi lavoro, lues Pläng. Mir wollten viaggiare, eis an eiser Aarbecht provare a vivere verwierklechen, almeno un po' reesen. da Mir eterni wollte fir fidanzati. eng Zäit als eweg E invece, Verlobten erleben. mentre ancora increduli toccavamo con An mano dann, la wärend mer bellezza di nach questo bëssen regalo, ongleeweg iwwer è d'Schéinheet arrivato il vun dësem secondo figlio, Geschenk vum éischte Kand una waren, koum bambina. schonn dat zweet, e E Meedchen. così, a ripensarci oggi, An esou, wa mer sono haut arrivati zréckkucken, anche sinn och gli déi altri, aner komm, quasi senza che ce ne accorgessimo. bal datt mer et net gemierkt hunn. E i nostri sogni, An eis plasmati dagli Dreem. eventi. Mir si La nostra forméiert ginn duerch realizzazione dat, wat geschitt ass. professionale An eis modificata professionell dai fatti della Ambitiounen, vita che irrompe. verännert duerch E dat, poi wat il am Liewen timore di eis poter geschitt un ass, giorno rinnegare tutto, come dat Pietro. sech Plaz gemaach huet. L'angoscia e la tentazione del An dann d'Angscht, rimpianto een Dag di alles ze fronte verleegnen wéi de all'ennesima spesa Péitrus, imprevista. La d'Angscht an preoccupazione d'Versuchung ze per le bedaueren, tensioni con i figli wat adolescenti. mer, wa I mer erëm mat vecchi där nächster desideri hanno onerwaarter ceduto Aufgab il konfrontéiert passo ginn. alla nostra famiglia. D'Suerg ëm Konflikter mat eise Kanner am Non è Teenageralter, facile, certo, ma déi al è Dreem infinitamente hu più Plaz bello gemaach così. fir eis Famill. Dat E ass natierlech net nonostante einfach, i pensieri e la awer esou densità ass et delle eigentlech nostre onendlech giornate méi schéin. che sembrano non bastarci mai, An trotz de non Suergen torneremo an mai de indietro. Schwieregkeeten vun eisen Deeg, déi och ëmmer ze kuerz ze si Signore schéngen, Gesù, che hätte mer hai et ni anescht asciugato wëlle le maachen. lacrime di Pietro, Här Jesus, deen s du d'Tréine vum Péitrus gedréchent hues, tu gëff che eis Fridden. perdoni chi riconosce di aver peccato, Du verzeis deenen, déi bekennen an déi gesënn, dass se gesënnegt hunn. tu che comprendi le nostre incertezze. Gëff eis de Fridden, du deen och eis Onsécherheete versteet. Pater noster, Eise qui Papp es in am Himmel. celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che apri le braccia a chi invoca il perdono, Här Jesus, ascolta la der nostra du deine supplica. Arme für diejenigen Concedi alle ausbreitest, die um famiglie Vergebung numerose bitten, di erhöre unser superare con Flehen. gioia ogni difficoltà Gewähre den e a tutti kinderreichen noi di Familien, rialzarci jede sempre Schwierigkeit mit dopo una Freude zu caduta. überwinden Tu che und vivi e an regni uns nei allen secoli dei nach einem secoli. Sturm Amen. immer wieder aufzustehen. Du, der du lebst und herrschst in aller Ewigkeit. Amen. Déi fënneft Famill gëtt vun enger Famill Quinta stazione. mat engem behënnerte Kand Gesù è giudicato ugeféiert. da Déi fënneft Pilato. Statioun. Adoramus te Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Pilato disse loro di nuovo: Markusevangelium Che cosa volete Pilatus dunque wandte sich von che io neuem faccia an di sie quello und che voi fragte, chiamate il Was re soll dei ich dann Giudei? mit dem tun, den ihr den Ed König essi der di nuovo Juden gridarono: nennt? Da schrien Crocifiggilo. sie, Kreuzige Pilato ihn. diceva loro: Che male ha Pilatus fatto? entgegnete, Ma essi Was hat er gridarono dann più für ein forte: Verbrechen begangen? Crocifiggilo. Sie aber Pilato, schrien noch lauter, volendo dar soddisfazione alla Kreuzige folla, ihn. rimise in Darauf libertà ließ per loro Pilatus, um Barabba die Menge e dopo aver zufriedenzustellen, fatto flagellare Barabbas Gesù, frei. lo consegnò Jesus lieferte perché er, fosse nachdem er crocifisso. ihn hatte geißeln lassen, zur Nostro Kreuzigung figlio aus. era stato giudicato già prima di venire al mondo. Iwwer eise Jong Avevamo war schonn en incontrato Urteel medici gesprach ginn, éier che en op si erano d'Welt presi koum. cura della sua vita Mir waren prima Doktere che begéint, nascesse déi sech ëm e säi Liewe medici beméit hunn, che a éier chiare e gebuer lettere war, ci avevano fatto an capire che era Dokteren, déi meglio eis kloer gemaach non hunn, farlo datt besser nascere. wär, e kéim net op d'Welt. E quando abbiamo scelto la vita, A siamo wéi mer stati eis fir anche noi d'Liewen oggetto di entscheet hunn, giudizio. goufen och mir verurteelt. Sarà un peso per voi e per la E società, wäert ci è stato Iech detto. an och der Gesellschaft nach schwéier Crocifiggilo. zur Laascht falen, sot Eppure een eis. non aveva fatto alcun male. Kreuzige ihn. Quante volte il giudizio del An mondo dach, è hien hat näischt affrettato e Béises gemaach. superficiale e ci addolora Wéi anche oft ass solo d'Urteel vun der con uno Welt sguardo. ganz séier do Ci an portiamo addosso la iwwerflächlech vergogna di una diversità an deet più wéi, spesso compatita schonn nëmme wann che een e abitata. Bléck kritt. La disabilità Mir droen non è un d'Schan vanto, vu né villem mat eis. un'etichetta. Piuttosto la veste di Behënnerung un'anima ass che spesso keng preferisce Auszeechnung, tacere ass keen di Etikett, fronte ai mee giudizi et ass vill ingiusti, méi d'Gewand vun enger non per Séil, vergogna, déi ma et per virzitt, misericordia vis-à-vis vun den ongerechten verso chi Urteeler giudica. näischt ze soen. Non Net siamo aus immuni Schimmt, dalla croce del mee aus dubbio Barmhäerzegkeet o dalla géigeniwwer deenen, tentazione déi di urteelen. chiederci come sarebbe stato se le cose Mir sinn net fossero andate immun diversamente. vis-à-vis vum Kräiz vum Zweifel oder der Ma Versuchung, eis ze froen, in wéi et realtà wuel gewiescht wär, la wann d'Saachen disabilità anescht gelaf è wären. una condizione, Awer a Wierklechkeet ass non eng una Behënnerung caratteristica. en Zoustand, keng E l'anima, Eegenschaft, grazie a an Dio, d'Séil kennt, non Gott sei conosce Dank, barriere. keng Barrieren. Signore Gesù, che hai guardato con amore i tuoi avversari. Dona nobis pace. Tu che non hai temuto chi uccide il corpo ma non la vita. Dona nobis pace. Du, deen s du net déi gefaart hues, déi Tu de che Läif dout giudichi maachen, mee con net amore d'Liewen. misericordioso. Gëff eis de Fridden, du, deen s du mat barmhäerzeger Léift riichts. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che sei stato giudicato Herr da logiche Jesus, mondane, der du nach ascolta weltlicher le nostre Logik suppliche beurteilt per wurdest, le famiglie erhöre con unser figli Bitten für sofferenti. Familien mit leidenden Dona loro Kindern. sollievo nella fatica Gewähre ihnen e a Erleichterung tutti in ihrer noi di Mühsal scegliere, und uns allen custodire das Leben e immer amare und la überall vita zu wählen, zu sempre e schätzen und zu comunque. lieben. Tu che vivi e Der regni du nei lebst und secoli dei herrschest in aller secoli. Ewigkeit. Amen. Bei der sechster Statioun kënnt eng Famill, déi eng Wunngrupp leet. Sesta stazione. Gesù è flagellato e coronato di spine. De Jesus gëtt gegäisselt a mat Däre Adoramus te gekréint. Christe et benedicimus tibi. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Pilato, dopo aver fatto flagellare Gesù, lo consegnò perché fosse crocifisso. Allora i soldati lo Pilatus vestirono di lieferte Jesus porpora, aus, nachdem er ihn hatte intrecciarono geißeln una lassen. corona di spine e gliela misero attorno Die al capo. Soldaten legten ihm Poi einen Purpurmantel um presero und a flochten salutarlo. einen Dornkranz. Salve, re Den dei setzten sie Giudei. ihm auf und grüßten E gli ihn. percuotevano il capo Sei con una gegrüßt, canna, König der gli Juden. sputavano addosso Sie schlugen e ihm mit einem piegando le Stock auf ginocchia den Kopf und si spuckten ihn prostravano an, davanti a lui. beugten die Knie und huldigten La ihm. nostra casa è grande, non solo in termini Eist di Haus ass spazio, grouss, ma net nëmmen am soprattutto Sënn per vu la vill ricchezza Plaz, umana che vi abita. mee virun allem a Bezuch op de mënschleche Sin Räichtum, dall'inizio deen del dora matrimonio lieft. non siamo mai Zënter dem stati Ufank vun eisem solo in due. Bestietnis ware mer ni La nëmmen zu nostra zweet. vocazione all'accoglienza del Eis dolore Beruffung è zur stata Begleedung ed vu è Leed tuttora ass a och no distanza di 42 Joer 42 anni di Bestietnis matrimonio an den 3 e tre figli leibleche naturali, Kanner, 9 nove Enkelkanner a nipoti 5 e Adoptivkanner, cinque figli déi adottivi sech net selwer non versuerge kënnen a autosufficienti schwéier psychesch e con Problemer gravi hunn, difficoltà alles psichiche, aneschters wéi traureg. tutt'altro che triste. Esou e Seege vum Liewen Non hu meritiamo mer eis net tanta verdingt. benedizione di vita. Per chi crede che non sia umano lasciare solo chi An soffre, deenen, déi gleewen, datt et lo net Spirito mënschlech ass, Santo muove Mënschen, déi leiden, nell'intimo eleng la ze volontà loossen, ad agire ass sécherlech den e a Hellege non Geescht um rimanere Wierken, indifferenti, estranei. fir datt mer net gläichgülteg oder Il dolore distanzéiert bleiwen. ci ha cambiato. D'Leiden huet eis Il dolore verännert. riporta all'essenziale, D'Leiden bréngt eis awer zum ordina le Wesentlechen zréck, priorità della vita uerdnet e restituisce d'Prioritéite la vum semplicità Liewen della dignità a stellt umana och in quanto d'Einfachheet tale. vun der Mënschewürd als sollech Sulla erëm via hier. dolorosa della vita di tanti flagellati e crocefissi, Op accanto a dem loro, schmäerzleche sotto il Liewenswee vun esou peso vill della loro Gegäiselten a croce, Gekräizegten, abbiamo scoperto niewent hinnen, che il ënner der vero Laascht re vum Kräiz, è hu mer colui entdeckt, che si dass dee dona richtege Kinnek deen e ass, si dà dee in sech selwer pasto verschenkt a sech mat anima Läif a Séil e als corpo. Nahrung fir anerer higëtt. Signore Gesù, che sei stato flagellato nella carne e nello spirito. Här Jesus, deen s du un Kierper a Tu Geescht che hai gepéngegt conosciuto goufs, il gëff eis de dolore Fridden. innocente, Deen s du onschëllegt Leed a gekannt, kennegeléiert hues. tu che sei stato umiliato, insultato, coronato di spine. Gëff eis däi Fridden, deen s du gedemütegt, beleidegt a mat Doune, Dären gekréint goufs. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat Veniat regnum regnum tuum, tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che hai patito dolore e disprezzo, ascolta la Herr nostra Jesus, supplica. der du Leid und Verachtung Concedi alle erlitten nostre hast, famiglie erhöre unsere imparare Bitten. ad accogliere chi è Gewähre, ferito dass unsere e a Familien tutti noi lernen, die di farci Verwundeten carico willkommen e zu di heißen prenderci cura und dei uns allen dolori das degli Leid altri. anderer auf Tu uns che zu vivi e nehmen und zu regni lindern. nei secoli dei secoli. Du, der du Amen. lebst und herrschest in alle Ewigkeit. Amen. Bei der siwenter Statioun Settima ass et stazione. eng Famill, wou ee Gesù vun den è zwee caricato krank della ass. croce. Jesus Adoramus hëlt te d'Kräiz op Christe seng et Schëlleren. benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Dopo essersi fatti beffe di Gesù, lo Nachdem sie so spogliarono ihren della Spott porpora mit ihm e gli getrieben fecero hatten, indossare le sue nahmen sie vesti. ihm den Purpurmantel Poi ab lo und zogen ihm condussero seine fuori eigenen per Kleider wieder crocifiggierlo. an. Dann führten sie Jesus Una hinaus, um ihn mattina, zu come tante, kreuzigen. mia moglie è svenuta due volte. Enges Moies La gouf meng corsa in Fra ospedale zweemol e la ohnmächteg, ass scoperta di una zweemol schwaach malattia che gefall. nella sua testa già Dunn si mer stava an d'Spidol insinuando il gehetzt veleno. an eng L'operazione, Krankheet ass entdeckt ginn, la déi riabilitazione, schonn hiert Gëft an hirem le Kierper cure. verbreet hat. E oggi una D'Operatioun, quotidianità completamente d'Reha, nuova per d'Behandlung. tutti noi. Il Signore An ci haut parla ass den Alldag attraverso ganz anescht fir accadimenti eis all. che non sempre comprendiamo Den Herrgott e ci schwätzt conduce per zu eis mano duerch verso lo d'Ereignisser, sviluppo della déi mer net parte ëmmer migliore di verstinn. noi. Hie féiert eis un der Hand Aveva un ruolo, zur Entfalung una vun deem posizione, Beschten, wat una an eis veste stécht. e si è Si ritrovata hat eng Roll, eng completamente Positioun, diversa, e Kostüm, nuda, indifesa, an si fënnt sech elo crocifissa. total verännert, Ed io plakeg, con lei. wehrlos, gekräizegt. Attraverso questa malattia, su questa An ech mat croce, hir. siamo diventati il Duerch pilastro dës sul Krankheet, quale i figli duerch dëst sanno di Kräiz potersi si appoggiare. mir zu enger Sail ginn, Prima un déi sech non era d'Kanner così. kënnen upaken. Dat Potrei war quasi fréier net dire che esou. oggi, con i suoi occhi Ech penetranti géif nel awer loro soen, glabro dass dolore, è pienamente si, meng madre Fra, haut mat e hirem moglie, penetrante Bléck, senza hirem orpelli, kale Schmierz, ganz nell'essenzialità Mamm di una an vita più difficile e nuova. a Fra, Ehefrau ass. Essere bloccati, Ouni iergendwelche inchiodati da un Schnickschnack pensiero martellante, ass si an der costringe Wesentlechkeet vun engem schwieregen an neie soprattutto me, Liewen. che ero così cocciutamente Blockéiert ze orgoglioso, sinn, festgeneelt. a scoprire nelle altre famiglie Dat zwéngt virun allem mech, il deen ech meraviglioso esou dono stur che an esou sono. stolz war, an Chi aner prova Familljen dat a wonnerbart farti Geschenk ridere, ze entdecken, wat chi se ti sinn. aiuta in cucina, Do ginn chi et ti déi, accompagna i figli déi a versichen catechismo, dech zum Laachen ze bréngen, chi ti ascolta, déi, déi der chi an der ti Kichen capisce con uno hëllefen, sguardo, déi, déi deng Kanner chi, zur pur Katechees avendo bréngen, situazioni déi, déi dir altrettanto, nolauschteren, se non déi, più déi dech op complicate, den éischte Bléck verstinn, si preoccupa déi, déi costantemente sech per te. trotz hirem grad esou komplizéierte Liewen, wann net nach méi schwéiere Liewen, dach Signore ëm dech suergen. Gesù, che non hai cercato onori mondani. Dona nobis pacem. Här Jesus, deen s du Tu net no che ti weltlechen sei Éiere fatto gestrieft carico hues, dei pesi schenk di eis däi tutti Fridden. i mortali. Du, deen du d'Laaschte vun alle Stierflechen op dech geholl hues. Tu che hai abbracciato il pesante legno della Schenk eis däi croce. Fridden, du, deen s du dat schwéiert Holz vum Kräiz ëmäermelt hues. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che hai mutato il patibolo di morte in Herr Jesus, sorgente der du das inesauribile Kreuz di des vita, Todes in eine ascolta unerschöpfliche le Quelle nostre des Lebens invocazioni. verwandelt hast, erhöre unser Concedi ai Gebet. figli di avere cura Gewähre, dei dass Kinder für genitori, ihre Eltern sorgen custodendoli con können, sie gratitudine, mit e a Dankbarkeit tutti noi behüten di imparare und da dass wir te alle la von gioia di dir die amare Freude e lernen, donarsi zu lieben generosamente. und sich Tu che großherzig zu vivi e regni nei verschenken. secoli Du, dei der du secoli. lebst und Amen. herrschest in alle Ewigkeit. Amen. Pro peccati sue gentis, vidit Iesum intornescis, et flagellis unditu. Déi aacht Statioun gëtt vu Grousselteren Ottava ugeféiert. stazione. Gesù è aiutato dal Cireneo a portare la croce. De Simon vun Zyrene hëlleft dem Adoramus Jesus te d'Kräiz ze Christe droen. et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Aus Mentre dem i soldati lo Lukasevangelium. conducevano via, Als sie fermarono un Jesus certo Simone di hinausführten, Cirene ergriffen sie che Simon, tornava dai einen Mann campi, aus Kyrene, e gli der misero gerade addosso vom la Feld croce kam. da Ihm portare luden sie das dietro a Kreuz Gesù. auf, damit er es hinter Jesus Siamo andati in hertrage. pensione due anni fa. E proprio mentre Virun zwee Joer iniziavamo si a mer an d'Pensioun fantasticare gaang. su come A spendere grad le wéi mer energie ugefaangen hunn driwwer recuperate, nozedenken, c'è giunta wéi la mer notizia eis del nei Energie kënnen licenziamento di asetzen, nostro genero. koum d'Noriicht, Durante dass la eise pandemia abbiamo assistito inermi Schwéierjong alla crisi del entlooss matrimonio gouf. della nostra figlia maggiore. Wärend der I Pandemie nipoti musse mer och hanno hëlleflos iniziato a nokucken, inondare di vitalità wéi de e Mariage vun eiser confusione la eelster nostra Duechter an eng casa, Kris non geroden più ass. solo la domenica e soprattutto, come D'Enkelkanner non hunn accadeva ugefaangen da eist quando Haus erano mat hirer piccoli, Liewegkeet an i hirem Duercherneen nostri ze prepoti. iwwerschwemmen, net nëmme méi Abbiamo sonndes, mee montato och in virun auto allem un seggiolino e comprato una zënter lavagna enger Aart a su cui Weis, wéi mer trascrivere et gli impegni dei nostri zënter cinque der Kandheet nipoti vun eisen 3 Kanner per nicht non méi méi kannt rischiare hunn. di dimenticare qualcosa. Mir hunn en Autosëtz an eist Auto I agebaut nostri muscoli an eng Tafel sono quelli kaaft, di op una deem mer volta. Terminer fir déi 5 Ma il bagaglio Enkelkanner delle konnten esperienze opschreiwen, fir ci näischt ze rende più vergiessen. docili alla vita Eis rispetto Muskele a sinn net méi quando dat, wat se avevamo mol la eng Kéier forza waren. di correre. Mee de Räichtum un Erfarung mécht La eis croce. dem Liewe vis-à-vis La méi croce della geschmeideg wéi zu precarietà där Zäit, delle famiglie e wéi del mer nach lavoro Kraaft hate fir ze ci lafen. preoccupa. D'Kräiz vun E der oggi, familiärer an der che berufflecher saremmo Onsécherheet naturalmente beonrouegt portati ad ass. occuparci delle nostre Haut, stanchezze e wou della mer vun innegabile Natur paura aus della dozou morte, neigen, siamo caricati di eis una mat croce eiser inaspettata, Middegkeet an och postaci der sulle Angscht virum spalle il Doud ze nostro magnare. befaassen, gëtt eis en onerwaart Il Kräiz passo operluecht, si fa spesso lento. dat mer selwer net E gewielt la hunn. notte, dopo aver sorriso, ci troviamo a Eise piangere di Schrëtt gëtt méi compassione. lues an Ma nuets, essere ossigeno per no le all famiglie deem dei nostri Laachen, all deem figli Kräi è un dono che ci riporta alle emozioni kräische mer heiansdo provate vu Matleed. quando erano piccoli. Awer Sauerstoff fir Non si d'Famillje finisce mai di vun essere eise Kanner ze sinn, mamma dat ass dach e e Geschenk, papà. dat eis un d'Gefiller erënnert, déi mir selwer hate wéi mir nach kleng waren. Signore Et hält een ni op, Gesù, che Mamm hai oder condiviso Papp il ze sinn. peso della croce. Dona nobis pacem. Här Tu Jesus, deen du che ci du sottoponi d'Laascht al vum Kräiz giudizio gedeelt della hues, gëff tua eis däi Fridden. croce. Dona nobis pacem. Du, deen s du eis dem Urteel vun dengem Tu che Kräiz ci chiedi di ënnerwerfs. seguirti portando la nostra croce. Gëff eis däi Fridden, du, deen s du Dona eis opfuerders, nobis dir nozefollgen, andeems mer pacem. eist Kräiz droen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che ci chiami a portare i pesi gli uni degli Här altri, Jesus, deen s du eis ascolta le nostre opriffs, d'Laascht vun suppliche. deenen aneren ze droen, Concedi alle nostre erhéier eis famiglie Gebieder. di saper condividere gioie e fatiche. E a Gewähre, tutti dass unsere noi di Familien crescere Freuden nella und Mühen zu fraternità teilen operosa. wissen Tu und che uns vivi allen, e dass wir regni in nei tätiger secoli dei secoli. Geschwisterlichkeit Amen. wachsen, der du lebst und herrschest in aller Ewigkeit. Amen. Fir déi néngt Statioun gëtt d'Kräiz elo iwwerreecht un eng Famill mat adoptéierte Kanner. Nona stazione. Gesù incontra le donne di Gerusalemme. Jesus begegnet den weinenden Frauen. Adoramus te Christe, benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Aus dem Seguiva Gesù Lukas-Evangelium. una grande Es moltitudine folgte di ihm eine popolo e di große Menge donne des che Volkes, si battevano il darunter auch petto e Frauen, facevano die um ihn lamenti su di klagten lui. und weinten. Ma Gesù, voltandosi Jesus verso di loro, wandte sich disse: zu ihnen um und Figlie di sagte, Gerusalemme, non Töchter piangete su di Jerusalems, me, weint nicht über ma mich, piangete su voi weint vielmehr stesse über euch e und sui eure vostri Kinder. figli. Adesso siamo in quattro. Per lunghi anni siamo stati Elo in si mer due zu 4. e abbiamo Vill Jore laang affrontato ware la mer nëmmen zu croce della zwee solitudine a mir e la hunn ënnert dem gestazione Kräiz di vun der una Einsamkeet genitorialità diversa da gelidden. come l'avevamo sempre immaginata. An duerno och L'adozione ënnert dem Ufank vun enger è la storia Elternschaft, di déi una vita anescht war, segnata wéi mer se mer eis dall'abbandono virgestallt che hunn. viene guarita da un'accoglienza. Eng Ma Adoptioun, dat ass l'abbandono d'Geschicht vun è una engem vu ferita che Verloossenheet sanguina geprägte sempre. Liewen, dat duerch E eng Opnam l'adozione geheelt gëtt. è una croce che genitori e figli Awer si dat caricano insieme sulle Verloosse spalle, ginn, ass eng Wonn, déi ëmmer sopportandola, blutt. cercando di Adoptioun alleviarne ass il e dolore Kräiz, dat e anche Elteren a Kanner amandola gemeinsam op hir Schëllere in lueden, quanto parte della storia del andeems se d'erdroen, versichen d'Schmierz Ma fa méi male vedere un figlio méi che liicht ze soffre man per il suo passato. an och Fa en male Deel vun der provare ad Geschicht vum Kand amarlo ze sinn. senza riuscire Awer a et deet scalfire wéi, wann e minimamente Kand ënnert senger il suo Vergaangenheet dolore. leit. Et deet Ci wéi, wann ee siamo versicht et adottati gär a ze hunn, vicenda ouni säi e non Schmierz c'è un och giorno nëmmen e in bëssen cui kanne méi non ci liicht ze man. svegliamo pensando che Mir hunn ne è eis valsa la géigesäiteg pena, adoptéiert che tutta questa an et fatica vergeet keen Dag, non wou è mer net vana, mat dem Gedanken che quella sinn, croce, dass et sech anche gelount se huet, dolorosa, dass all déi Méi nasconde net un ëmsoss segreto war, di dass dëst felicità. Kräiz, sou péngvoll et och mag sinn, e Geheimnis Signore vum Gléck a sech Gesù, verbiergt. che hai raccolto lo sguardo delle donne di Gerusalemme. Dona nobis Här Jesus, du hues d'Blécker vun de Tu Frae vu che hai Jerusalem asciugato akzeptéiert, lacrime gëff e eis däi Fridden. consolato cuori, Dona nobis Du, deen s du d'Tréine tu che gedréchent hai hues an d'Häerzer percorso con getréischt hues, coraggio la via della croce, gëff eis däi Fridden, du, deen s du de Wee vum Kräiz mat Courage gaange bass. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che sei andato incontro Herr alla Jesus, croce, der ad du occhi mit offenen aperti Augen e und con einem cuore bereiten pronto, Herzen dem Kreuz ascolta le nostre entgegengegangen suppliche. bist, erhöre unser Concedi ai Flehen. genitori e ai loro figli Gewähre den adottivi Eltern und di ihren crescere insieme come Adoptivkindern, famiglia als accogliente aufnahmebereite e a Familie tutti noi di zusammenzuwachsen collaborare alla gioia del und uns, prossimo. dass wir alle an der Tu che Freude vivi e unseres regni nei Nächsten secoli dei mitwirken, secoli. der du Amen. lebst und herrschest in aller Ewigkeit. Accusar te ad cor meum, in amando Christum Deum, ut sibi complaceam. Fir déi zéngt Statioun gëtt d'Kräiz un eng Decima Wittfra mat stazione. Kanner iwwerreecht. Gesù è crocifisso. De Jesus gëtt Adoramus te gekräizegt. Christe et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Quando giunsero sul luogo chiamato Cranio, Sie vi kamen an den crocifissero Ort, lui der e i Schädelhöhe malfattori, heißt. uno a Dort destra kreuzigten e sie l'altro a ihn und die sinistra. Verbrecher, den einen Gesù rechts von diceva, ihm, den anderen links. Padre, perdona Jesus loro aber perché non betete, sanno quello che fanno. Vater, vergib Poi, ihnen, denn sie wissen dividendo le nicht, sue was sie vesti, le tun. tirarono a sorte. Um seine Kleider Il zu popolo stava a verteilen, warfen vedere. sie das I Los. capi invece lo Das Volk deridevano, stand dicendo: dabei und Ha schaute salvato zu. altri, salvi se Auch die stesso, führenden se è Männer lui, il verlachten ihn Cristo und di Dio, sagten, l'eletto. Andere hat er gerettet, nun Anche i soll er sich soldati lo selbst retten, deridevano. wenn er der Gli si Christus Gottes accostavano ist, per der porgergli Erwählte. dell'aceto e dicevano: Auch die Soldaten Se tu verspotteten sei il re ihn. dei Sie Giudei, traten vor ihn salva hin, te stesso. reichten ihm Essig und sagten, Sopra di lui Wenn du c'era der anche König una der Juden scritta: bist, dann rette dich Costui selbst. è il re dei Über Giudei. ihm war eine Aufschrift angebracht, das ist Siamo der una König madre der e due Juden. figli. Da oltre sette anni siamo una sedia a tre gambe Mir sinn eng invece Mamm che an zwee quattro. Kanner. Bellissima e di Méi valore, wéi siwe anche se Joer un pochino schonn instabile. Sotto la croce ogni si famiglia, mer anche wéi e la più Stull mat svilente, dräi la amplaz più véier dolente, Been. la più strana, la Schéin più a monca, wäertvoll, awer och e trova il bëssen suo senso profondo. onstabil. Così anche la nostra. Ënner dem Kräiz Abbiamo fënnt all sperimentato, Famill, non och senza déi, lacrime e déi dolore, am meeschte che leit, déi Gesù in komeschst, quell'abbraccio déi di travi humpelt, inchiodate hiren déifste ci Sënn, guarda och e non eis ci Famill. lascia mai soli. Mir Ci hunn net affida non ouni solo a un Tréinen a generico amore Schmierz del erfuer, creatore dass de rispetto alle Jesus sue eis an der creature, Ëmäermung ma ci vun consegna un deene amico, a una Balke madre, mat Neel a un figlio, ukuckt a an un eis ni eleng fratello, léisst. a una chiesa che con tutti i Hie suoi vertraut difetti eis tende net la mano nëmmen e per enger quanto allgemenger impossibile Léift possa vum Schöpfer sembrare, zu sengem Geschöpfe un, sostiene a tratti il mee peso och per noi, engem Frënd, enger consentendoci Mamm, di tanto in engem Jong, tanto engem Brudder, di riprendere fiato. enger Kierch, déi trotz L'amore si aller Feeler moltiplica hir Hand perché è ausstreckt gratuito, an anche se quando ho la onméiglech wéi tentazione et di och a capire Schénge maach, perché si è munchmol salvato gli d'Laascht altri. fir eis Se dréit è il Cristo an di eis vun Dio il suo Zäit zu eletto, Zäit Loft schafe perché non léisst. abbia potuto salvare anche mio D'Léift marito? vermeert sech, Ma la well ferita di se uno sulla gratis croce ass. è Och wann eredità, ech versichen se ze legame, verstoen, relazione insieme. firwat E hien, l'amore si fa reale, wann er perché nel andere nostro gerettet hat, abisso wenn e er nei der nostri Christus disagi Gottes ist, der non siamo Erwählte, mai firwat abbandonati. konnt hien net och mäi Mann retten? Awer d'Wonn vun deem Signore engen um Gesù, Kräiz ass che hai Ierwen, steso le Bindung a braccia Bezéiung sulla zugläich. croce, D'Léift gëtt reell, well mer an eisen Ofgrënn an an eise Schwieregkeeten tu net che eleng per gelooss ginn. salvare noi non hai salvato te stesso, Här Jesus, deen s du deng Äerm um Kräiz ausgestreckt hues, deen s du fir tu eis ze che hai retten dech net selwer perdonato i gerett tuoi hues uccisori, an deen s du denge Mäerder verzien hues, gëff eis de Fridden. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che con le braccia aperte in Herr croce Jesus, der du mit stringi a offenen te chi Armen am solo è Kreuz alle die, abbandonato, welche allein und verlassen ascolta sind, la an nostra dich preghiera. ziehst. Erhöre unser Concedi Gebet. alle famiglie colpite Lass die dalla Familien, perdita di die un vom genitore Verlust eines Elternteils di betroffen sentirti sind, presente spüren, dass nel du loro in dolore ihrer Trauer anwesend bist. e a Und gib tutti uns noi die di Fähigkeit, saper mit piangere denen zu trauern, con die chi weinen, piange, du, der tu du che lebst vivi e und herrschst regni in alle nei secoli Ewigkeit. dei secoli. Amen. Amen. Fir déi eeleft Statioun kritt eng Famill mat engem gottgeweite Jong Undicesima d'Kräiz. stazione. Gesù promette il regno al buon ladrone. Jesus verspricht dem guten Schächer Adoramus das te Christe Himmelreich. et benedicimus tibi. Quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Quando giunsero sul luogo chiamato Cranio, Sie vi kamen an den crocifissero Ort, der Gesù e i Schädelhöhe malfattori, heißt. Dort uno a kreuzigten destra sie ihn e l'altro a und die sinistra. Verbrecher, den einen Uno rechts dei von ihm, den malfattori anderen disse: links. Gesù, Dann sagte ein ricordati di Verbrecher, me quando Jesus, entrerai nel denk tuo an regno. mich, wenn du in dein Reich Gli kommst. rispose: Jesus In antwortete verità ihm, io ti dico, Amen, ich oggi sage dir, sarai con me heute noch nel wirst du mit paradiso. mir im Paradies sein. Solo adesso sorridiamo, ricordandoci tutte le aspettative Eréischt elo che schmunzele avevamo mer, wa mer messo eis sul un nostro all déi Erwaardungen erënneren, déi mer Lo un eise avevamo Jong cresciuto gestallt hunn. perché fosse felice, Mir haten perché hien si dozou realizzasse, erzunn, glécklech ze sinn, perché sech seguisse selwer le ze orme del verwierklechen, nonno. fir dass Sì, en an d'Fousstapfe vu forse sengem Bopa avremmo triede voluto kann. per lui una vita diversa, Jo, vläicht hätte mer eis en una anert Liewe famiglia, fir hie gewënscht. un lavoro, Eng Famill, eng dei figli, Aarbecht, Kanner, dei nipoti, Enkelkanner. insomma, Kuerz gesot, la Normalitéit. normalità. Avevamo già vissuto la sua vita al Mir hate posto säi suo Liewen am Fong scho fir hie e gelieft. invece sei arrivato tu Mee e du hai koums sconvolto du tutto. an hues alles Hai duerchernee distrutto i gerëselt. nostri sogni per qualcosa Du di hues più grande. eis Dreem fir eppes Hai fatto Grousses in modo che la sua zerstéiert. vita non seguisse la Du hues logica dofir del gesuergt, dass säi Liewen si è sempre fatto net così der Logik vum e lo hai chiamato esou a te. war et schonn ëmmer Ma come? nogaang ass, mee Perché du hues proprio hien lui? bei Perché dech proprio geruff. nostro figlio? Mee firwat? All'inizio A non firwat l'abbiamo hien? presa bene. Firwat eisen eegene Jong? Lo abbiamo contrastato. Lo abbiamo D'éischt hu mer dat guer net abbandonato. gutt opgeholl. Credevamo Mir waren dergéint che la nostra freddezza a mir hunn hien am lo Stach avrebbe fatto gelooss. tornare sui suoi Mir hu passi. geduecht, wa mir em kal Abbiamo Schëller provato géife a weisen, insinuare nella sua da géif testa dat en il dozou bréngen, dubbio säi Schrëtt ze che iwwerdenken. stesse sbagliando tutto. Mir hu versicht ze bewierken, datt hie Come sech due Froe stelle soll, malfattori. ob e vläicht Ma alles abbiamo falsch gemaach capito che hätt. non si può lottare contro di Wéi te. zwee Verbriecher. Noi siamo un vaso e tu Awer sei mir hu il mare. verstan, datt mir net géint Noi dech siamo una kämpfe kënnen. scintilla Mir e sinn e tu Krou an sei du il bass fuoco. d'Mier. Mir E sinn e allora, come il Fonken buon ladrone, an du bass anche noi d'Feier. ti chiediamo di ricordarti di noi An quando esou biede mer dech, entrerai wéi de gudde nel tuo Schächer, regno. dass du un eis denks, wann s du an däi Räich kënns. Signore Gesù, che sei morto come un malfattore. Här Jesus, deen s du wéi e Tu che Verbriecher hai trasformato gestuerwe la bass. croce in un trono regale, Deen s du d'Kräiz an e Kinnekstroun verwandelt hues. tu che ci hai aperto le porte del paradiso perduto. Du, deen s du eis d'Paarte vum verluerene Paradis nees opgemaach hues, gëff eis Fridden. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che ci hai rivelato i Herr misteri del tuo Jesus, regno, der du uns die dove il più Geheimnisse deines grande Reiches è colui che geoffenbart serve. hast, wo der Ascolta le Größte nostre derjenige suppliche. ist, der dient, Guida i erhöre genitori a unser Bitten. servire la vocazione dei figli Leite die e Eltern dona a an, tutti noi damit sie der di essere Berufung tuoi ihrer fedeli Kinder discepoli. dienen, Tu und che gib vivi e uns regni allen, nei dass wir deine secoli dei treuen Jünger secoli. sind, Amen. der du lebst und herrschst in aller Ewigkeit. Amen. Bei der zwielefter Statioun kritt eng Famill d'Kräiz iwwerreecht, déi eng Duechter verluer huet. Dodicesima stazione. Gesù dona la madre al discepolo amato. Jesus vertraut dem geliebten Jünger seine Adoramus Mutter te an. Christe et benedicimus tibi. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Aus dem Johannesevangelium, eist sougenannten Stavano presso la croce di Gesù Oktavevangelium. sua madre, la Bei dem sorella di Kreuze sua Jesu madre Maria standen di seine Cleopa Mutter und die e Maria di Schwester seiner Magdala. Mutter Maria, die Gesù Frau allora, des Klopas vedendo und la Maria madre von accanto a lei il Magdala. discepolo che egli Als amava, Jesus die disse alla Mutter sah madre: und bei ihr den Jünger, Donna, den er liebte, ecco tuo sagte er figlio. zur Mutter, Poi Frau, disse al discepolo: siehe dein Sohn. Ecco tua madre. Dann sagte er E da zu dem quell'ora Jünger, il discepolo siehe deine l'accolse Mutter. con sé. Und von jener Stunde an nahm sie der Jünger zu sich. Eravamo in cinque in casa. Io, mio marito e i nostri tre figli. Mir waren zu fënnef Cinque anni fa doheem, la vita si ech, è mäi Mann an eis complicata. dräi Kanner. Una diagnosi Viru difficile da fënnef Joer accettare. gouf d'Liewe méi Una malattia komplizéiert. oncologica Eng scritta ogni Diagnos, déi istante schwéier ze sul volto della akzeptéiere figlia più war, piccola. eng onkologesch Una malattia Krankheet, che pur non avendo mai spento déi il suo stänneg am sorriso, Gesiicht vun eiser ha reso lo jéngster stridore Duechter dell'ingiustizia che ofzelise vivevamo war. ancora più doloroso. Eng Krankheet, déi Malgrado le hirem beffe, Laachen di cui il zwar dolore keen sembrava Enn averci già bereet huet, ricoperto, dopo solo awer sei anni di d'Schäerft vun der matrimonio, Ongerechtegkeet, mio déi marito mer ci ha erlieft lasciato hunn, per una morte nach improvvisa, méi flagrant gemaach huet. mettendoci su una strada di solitudine Trotz straziante, dem Hohn, mat durante la deem eis quale de in due Schmierz anni schonn abbiamo iwwerzunn huet, accompagnato la piccola di casa al suo ass mäi ultimo Mann saluto. Sono no passati nëmmen cinque 6 anni Joer dall'inizio di Bestietnis questa duerch e avventura, plëtzlechen che non Doudesfall abbiamo assolutamente gestuerwen compreso razionalmente. an huet eis Ma op la e Wee vun certezza enger è che schrecklecher questa grande Einsamkeet bruecht. croce è stata abitata dal Während Signore deenen zwee e lo Joer è ancora oggi. déi Jéngst Dio non chiama chi è capace, ma rende capace chi chiama. och nach op hiren Abschid Questo ci begleet disse un gouf. giorno una suora. Fënnef Joer E sinn et queste zënter dem parole Ufank ci vun hanno dësem cambiato la Abenteuer, prospettiva di vita dass dat negli mer net mam ultimi anni. Verstand konnten La erfaassen. menzogna più Mee et steet grande fest, con cui abbiamo dass an dësem combattuto grousse era Kräiz quella di den non Här essere present più war an nach ëmmer famiglia. ass. Non Gott conosco ruft altro nicht modo déi, déi per fäeg rispondere al mio sinn, cuore, al mio dolore nella sondern er macht carne, déi fäeg, déi er se non ruft. quello di affidarmi al Signore Dat huet enges che Daags eng vive Schwëster questo zu eis pezzo di strada gesot, terrena con an me. dës Wierder hunn eis Tante volte, Liewensastellung an de nelle leschte sedute Jore di verännert. chemioterapia di mia figlia, Déi mi sono gréisst Ligen, mat sentita där mer ze kämpfen come hunn, Maria ass déi, sotto dass la mer keng croce. Famill méi Ed wären. è quell'esperienza che mi Ech fa kennen sentire keng oggi, aner Méiglechkeet, anche se solo per op un mäin pezzetto, Häerz a meng Schmierze madre del mio reagéieren, Signore. wéi mech dem Herrgott unzevertrauen, deen dëst Stéck vun eisem Signore ierdesche Wee Gesù, nach mat mir che lieft. hai conosciuto lo Wärend der strazio degli Chemiotherapie vu menger affetti, Duechter hunn ech oft wéi Maria mech ënnert dem Kräiz gespiert. An et ass déi Erfarung, déi mech haut, tu che wann och non nëmmen e hai dato bëssen, alla morte wéi l'ultima dem Här seng parola, Mamm spiere léisst. tu Här che Jesus, ci deen s hai du donato d'Qualen per vun dengen, déi s de testamento gären la hues, tua erkannt hues, stessa madre, deen s du dem Doud net dat lescht Wout iwwerlooss hues an deen s du eis deng eege Mamm geschenkt hues, Pater schenk noster, eis qui Fridden. es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che prima di spirare hai voluto Herr consegnarci Jesus, tua der du, madre bevor du e gestorben affidare bist, noi den alle Wunsch sue hattest, cure, uns deine Mutter zu übergeben ascolta le und uns nostre ihrem suppliche. Schutz anzuvertrauen, Concedi höre alle unsere famiglie Bitte. segnate dalla morte di un Gewähre den figlio Familien, die vom di Tod eines custodire la Kindes grazia betroffen ricevuta sind, die con il Gnade dono zu della loro bewahren, vita die sie mit dem e a Geschenk ihres tutti Lebens noi, erhalten haben, nella consolazione und dello uns allen Spirito, im Trost des di Geistes raccogliere deinen letzten Willen le tue anzunehmen, ultime volontà. der du lebst Tu und che vivi e herrschest in regni alle nei Ewigkeit. secoli dei secoli. Amen. Amen. Bei der dräizéngter Statioun geet da vir eng ukrainesch an eng russesch Famill. Tredicesima stazione. Gesù muore sulla croce. Jesus stirbt am Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Alle tre Gesù gridò a gran voce. Eloi, Und in der neunten Stunde schrie Jesus mit lauter Stimme, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Das heißt übersetzt, Mein Gott, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Einer lief hin, tauchte einen Schwamm in Essig, steckte ihn auf ein Rohr und gab Jesus zu trinken. Dabei sagte er, Lasst, wir wollen sehen, ob Elia kommt und ihn herabnimmt. Jesus aber schrie mit lauter Stimme, dann hauchte er den Geist aus. Den Doud ass iwwerall. E Liewen, dat säi Wäert ze verléiere schéngt. Alles ännert sech an e puer Sekonnen. Eis Existenz, Deeg, deen onbeschwéierte Wanterschnéi, Dof, wann een d'Kanner vun der Schoul ewech hëlt, d'Aarbecht, d'Ëmäermelungen, d'Frëndschaften, alles. Alles verléiert op enges engem Moment u Wäert. Wou bass du, Här? Wou verstopps de dech? Mir wëllen eis aalt Liewen zréck. Firwat dat do alles? Wat fer Feeler hu mer gemaach? Firwat hues d'eis am Stach gelooss? Firwat hues du eis Vëlker am Stach gelooss? Firwat hues du eis Familljen op dës Aart a Weis auserneegerass? Firwat hu mer net méi de Wëllen, fir ze dreemen an ze liewen? Firwat ass eist Land esou däischter ginn wéi Golgotha? D'Tréinen hunn en Enn. D'Resignatioun huet d'Roserei ersat. Mir wëssen, dass du eis gär hues, Här, awer mir spieren des Léift net an dat mécht eis verréckt. Mir erwäche moies a mir si fir e puer Sekonne glécklech, mee dann erënnere mer eis séier erëm drun, wéi schwéier et wäert sinn, sech mateneen ze versönen. Här, wou bass du? Schwätz an d'Stëllt vun dem Doud a vun der Trennung a léier eis Fridden ze schléissen, Bridder a Schwësteren ze sinn, erëm opzebauen, wat d'Bommen zerstéiere wollten. Här Jesus, deen s du eis bis zum Enn gären has, deen s du duerch däin Doud den Doud zerstéiert hues, deen s du duerch däi leschten Otemzuch d'Liewe geschenkt hues, Pater noster, gëff eis qui Fridden. es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che dal tuo costato trafitto hai fatto sgorgare la riconciliazione per tutti, ascolta le nostre umili voci. Herr Jesus, der du aus Dona deiner alle famiglie durchbohrten distrutte Seite da lacrime e Versöhnung für alle sangue hast strömen di credere lassen, nella höre potenza unsere del demütigen perdono Stimmen. e a tutti noi Gewähre den di durch Tränen costruire und Blut pace zerstörten e Familien, concordia. an die Tu che Kraft der vivi e Vergebung regni zu nei secoli glauben dei und uns secoli. allen Frieden und Amen. Einmütigkeit zu schaffen, der du lebst und herrschst in alle Ewigkeit. Amen. Bei der véierzéngter a leschter Statioun gëtt d'Kräiz da gedroen vun enger Migrantefamill, Quattordicesima wéi stazione. gesot aus dem Il Kongo. corpo di Gesù è deposto nel sepolcro. Der Leichnam Jesu wird in das Grab gelegt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Giuseppe prese il corpo. Lo Josef avvolse in nahm un den lenzuolo Leichnam pulito und hüllte ihn in e ein lo depose reines nel suo sepolcro Leinentuch. nuovo che si era fatto Dann scavare legte er nella ihn in ein roccia. neues Grab, das er für sich Rotolata poi selbst una in einen grande pietra Felsen hatte all'entrata del hauen lassen. sepolcro, se ne Er andò. wälzte einen großen Stein Lì, vor den Eingang des sedute di Grabes und fronte ging alla weg. tomba, c'erano Auch Maria di Maria Magdala aus e Magdala l'altra und die Maria. andere Maria waren dort. Sie saßen dem Ormai Grab siamo gegenüber. qui. Siamo morti al nostro passato. Lo si mer hei. Avremmo voluto Mir sinn eiser vivere eegener nella Vergaangenheet nostra terra, gestuerwen. Mir wär, ma la hätte gär an guerra eisem ce eegene lo ha Land impedito. gelieft, mee de Krich huet È eis doru difficile per una gehënnert. famiglia dover scegliere Et tra ass i schwéier suoi fir eng sogni Famill, e la sech zwëschen libertà, hiren Dreem an der tra Fräiheet i entscheeden ze desideri müssen, e la tëschent sopravvivenza. Sehnsucht an Iwwerliewen. Siamo qui dopo viaggi in Ënnerwee hu cui mer abbiamo Fraen a visto Kanner, morire Frënn, Bridder, donne e Schwësteren stierwe bambini, gesinn. amici, Mir sinn hei als fratelli Iwwerliewender. e sorelle. Mir ginn als Belaaschtung Siamo qui, empfonnt. Mir, déi mer sopravvissuti, doheem wichteg waren, percepiti come sinn un hei peso. Zuelen, Kategorien, Noi Schemata. che a casa nostra eravamo Mee mir si importanti, vill méi wéi Awanderer. qui Mir siamo si numeri, Mënschen. categorie, Mir si wéinst eise semplificazioni. Kanner hei. All Dag Eppure stierwe mer fir si, siamo molto di più che immigrati, well siamo dass si persone. hei kënne versichen, e normaalt Siamo Liewen ze venuti qui per i féieren, nostri ouni figli, Bommen, ouni Blutt, ouni moriamo Verfollegung, ogni dat giorno ass per eist loro, Zil. perché qui possano Mir provare a si vivere una Katholiken, vita normale, senza le bombe, awer senza il sangue, dat schéngt munchmol der senza Tatsaach, le dass wir Migranten ze persecuzioni. sinn, ënnergeuerdent ze Siamo sinn. cattolici, ma anche questo a volte sembra passare in secondo piano rispetto al fatto che siamo migranti. Se non ci rassegniamo Wa mer è net perché eis sappiamo che la resignéieren, grande dann pietra dofir, sulla porta del well mer wëssen, sepolcro dass de grousse un Steen giorno virun der Dier vum verrà Grab rotolata via. enges Daags ewechgerullt wäert ginn. Signore Gesù, tolto dal legno della croce da mani amiche, Här Jesus, tu che du fosti bass duerch d'Hänn sepolto vun engem nella Frënd tomba vum Holz vum nuova Kräiz di erofgeholl Giuseppe ginn. d'Arimatea, Du, deen du am neie Graf vum Josef vun Arimathäa begruewe goufs. tu che non hai conosciuto la corruzione del sepolcro, Du, deen s du d'Verwesung am Graf net erlidden hues, gëff eis Fridden. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Signore Gesù, che sei disceso agli inferi per liberare Adamo ed Eva con i loro figli Herr dall'antica Jesus, der du in prigionia, das Reich des Todes ascolta le nostre hinabgestiegen bist, suppliche um Adam per le und Eva famiglie und dei ihre migranti. Kinder aus ihrer alten Strappale Gefangenschaft zu dall'isolamento befreien, che uccide höre unsere e Bitten für concedi a die tutti Familien noi der di Migranten, riconoscerti in ogni entreiße persona sie der come il tödlichen nostro amato Isolation fratello e und gewähre sorella, uns allen, die tu che dich vivi e regni in nei jedem secoli Leben, dei dich secoli. in jedem Menschen zu Amen. erkennen als unseren geliebten Bruder und geliebte Schwester, der du lebst und herrschest in aller Ewigkeit. Amen. No der leschter Statioun kënnt elo nach d'Schlussgebiet, wat de Poopst selwer wäert soen, an dann nach de Seegen. Padre misericordioso, che fai sorgere il sole su buoni e sui cattivi. Barmherziger Vater, der die Sonne über Gute und Böse aufgehen lässt, lasse das Werk deiner Hände nicht im Stich, für das du nicht gezögert hast, deinen einzigen Sohn auszuliefern, der von der Jungfrau geboren, gekreuzigt unter Pontius Pilatus, gestorben und begraben im Herzen der Erde, am dritten Tag von den Toten auferweckt wurde und Maria von Magdala, Petrus sowie den anderen Aposteln und Jüngern erschien, er, der immer lebendig ist in der heiligen Kirche, seinem lebendigen Leib in der Welt. Halte das Licht in unseren Familien am Brennen, die Lampe des Evangeliums, die Freude und Leid erhält, Mühen und Hoffnungen. Jedes Haus spiegelt das Gesicht der Kirche wider, dessen oberstes Gesetz die Liebe ist. Durch die Ausgießung deines Geistes hilf uns, uns von dem alten Menschen zu befreien, verdorben durch trügerische Leidenschaften und uns mit dem neuen Menschen zu bekleiden, in Rechtschaffenheit und Heiligkeit geschaffen. Nimm uns an der Hand wie ein Vater, damit wir uns nicht von dir abwenden. Bekehre unser rebellisches Herz zu deinem Herzen, damit wir lernen, Pläne des Friedens zu verfolgen, Gegner dazu bringen, sich die Hände zu reichen und die gegenseitige Vergebung auszukosten. Entwaffne die Hand, die der Bruder gegen den Bruder erhebt, dass dort, wo Hass ist, Eintracht aufblühe. Gib, dass wir uns nicht als Feinde des Kreuzes Christi verhalten, damit wir an der Herrlichkeit seiner Auferstehung teilhaben können. Er, der mit dir lebt und regiert in der Einheit des Heiligen Geistes von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Apostolesche Seegen wäert elo den Ofschluss maachen. Dofir kritt de Poopst dann d'Stola un, déi rout Stola, d'Faarf vum Karfreideg. Signore sia con voi. Der Herr sei mit euch. Sia benedetto il nome del Signore. Der Name des Herrn sei gepriesen. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Unsere Hilfe ist im Namen des Herrn. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. No deeër laanger Stëllt an intensivem Gebiet ginn d'Leit awer och hirer Begeeschterung fir de Poopst François Ausdrock. Poopst begéint nach enger Rei Leit aus dem ëffentleche Liewen, aus dem kierchleche Liewen. Hien huet e grousse Programm erëm dëst Joer. Huet jo och d'Feier vum Leiden a Stierwen vu Christus op Karfreideg haut scho gefeiert. D'Ouschternuecht, déi feiert de Mar den Owend um hallwer 8 an op Ouschtersonndeg um hallwer 11 d'Ouschtermass. Mir sinn derbäi mëttes um 12 Auer erëm en direct mat dem. Urbi et Orbi Seegen, live vun der Péitersplaz vu Roum. Moies um hallwer 11 iwwerdroe mer vum Dock live d'Ouschtermass vun Hueschtert. Dat schéngt déi Famill mat deem behënnerte Kand ze sinn, also déi, déi d'Kräiz gedroen hunn während dem Kräizwee, déi elo beim Poopst och kënne kuerz defiléieren. Mar ass och de Gebuertsdag vum Benedikt de Siechzéngten, dee 95 Joer kritt. Hei gesi mer déi zwee. De Poopst François war scho virgëschter bei em fir ze gratuléieren. Si haten e kuerzt häerzlecht Gespréich mateneen an och e bëssen zesumme gebiet. Il Papa si appresta a lasciare il Colle del Palatino, sta salutando alcuni dei dei familiari, delle persone che hanno portato la croce, ecco, in queste in queste 14 stazioni. Ecco, e si avvia Den italieenesche Kommentar seet accompagnato elo, datt dal reggente déi della Casa Leit, déi Pontificia, da während deene Monsignor 14 Statiounen Sapienza, d'Kräiz si gedroen hunn, avvia a ritornare in Vaticano. Lo abbiamo kuerz de sentito Poopst alla gesinn hunn, deen dann elo tredicesima erëm heem an de stazione Vatikan è fiert. dedicata alla morte di Gesù, D'Kolosseum läit jo la an der Stad meditazione è Roum, stata sostituita da un der momento di Via dei Fori silenzio, un Imperiali. silenzio che di fronte alla morte è più eloquente di tante parole. Vediamo il Papa che entra in auto nella sua De Poopst ass elo an den Auto geklommen. Lecte ramos arbor alta. Mir hate jo och dëst Joer Ad Limina Visitt mam Äerzbëschof a Kardinol Jean-Claude Hollerich, dem Weibëschof Leo Warener, fir dem Poopst e Bericht ze maachen iwwer d'Situatioun vun eiser Diözees. An och do erënneren ech mech un seng ganz grouss Häerzlechkeet, mat där en eis begéint huet, an déi grouss Oppenheet an déi wierklech impressionant Méiglechkeet, fir nozelauschteren. A wann een déi Biller aus där grousser Stad Roum gesäit, wou jo och d'Weltkierch dann och an deem Kräizwee erëm plastesch ginn ass, an de Gebieder, an deene Situatiounen, an deene Mënschen, déi mer do och gesinn hunn an déi aus hirem Liewen erzielt hunn, Da kënnt ee sech als Lëtzebuerger awer kleng vir. An esou hat de Poopst François eis och bei eiser Visitt e ganz léift Wuert gesot, Piccolo Lussemburgo, avanti! Dat huet eis Courage gemaach, fir och als klengt Lëtzebuerg mat eisen Dimensiounen, mat eise Problemer weiderzegoen. An esou mat deem, wat mer och an dësem Kräizwee vläicht gespiert hunn an eisem Liewen, esou wéi an dem Liewe vun deene Mënschen, déi eis déi wonnerbar Texter do geschriwwen hunn, kënne mer och dat, wat mir u Schwéierem ze liewen hunn, mat dem Kräiz vu Jesus Christus verbannen an do Trouscht an Hoffnung ze fannen. De Kolosseum och als e geschichtlecht Symbol, Mahnmal, dass do Mënsche fir hiert fir hire Glawen d'Liewe gelooss hunn, Märtyrer. Waren. Eng wonnerbar Plaz fir géint Gewalt, géint Krich, géint Terror, géint Verfolgung, géint Ënnerdréckung, géint Diskriminatioun ze bieden, esou wéi mer dat och mat deene verschiddenen Themen an de Kräizweestatiounen elo gemaach hunn. Mir gi lues a lues an d'Stëllt elo eran vun der Nuecht, d'Stëllt vum Karsamschdeg, wou keng Liturgië méi gefeiert ginn, wou keng Klacke ginn, wou vläicht d'Kanner klibbere kommen. Mee wou mer waarden op d'Opersteeung, op d'Feier vun der Ouschternuecht a wou mer och e bëssen déi Verloossenheet, dee Schmierz vu ville Mënschen, déi am Moment och aus hirer Heemecht fortgaange sinn, well se ënner Gewalt, ënner Ongerechtegkeet leiden. A vill vun deene sinn och Chrëschten. Mat deene kënne mer eis verbannen, fir si bieden an och eis Häerzer opmaachen, fir hinnen an hirer Noutsituatioun ze hëllefen. Mat alle Chrëschte weltwäit, Katholiken, Orthodoxen, wéi der jo och ganz vill an der Ukrain liewen, awer och aner Chrëschten an der Welt, wëlle mer trotz allem Misär eis duerch d'Feier vun der Passioun vu Jesus, déi mer elo gefeiert hunn, a seng Opersteeung, déi mer op Ouschtere wäerte feieren, nei Kraaft schenke loossen, Hoffnung, fir mat Zouversiicht an d'Zukunft ze goen, well hien mat eis ass. An deem Sënn wëll ech Iech eng gutt Nuecht wënschen, nach e besënnleche Karsamschdeg mar an e frouen a geseenten Ouschteren, wou mer eis um 12 Auer kënnen op dëser Antenn zréckgesinn, fir de Poopstseegen Urbi et Orbi vu Roum live mat ze erliewen. Da gi mer d'Antenn zréck.